abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyotebereye kindi gensi uraganie bagotebereye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati y'ichingenjo aho ayuare y'ikikala aho nabo igo ayuwe babwate chi profile net gauges aho bunabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare ay'ikigage M23 asama bati aliya y'ikigage M23 babwate tile profiles aliya oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone liya chako gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate ibintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yawo tutari rero ase ouru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant naboigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex niyo mucurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Humo rigara Chinsa Inye chia bono botuko gosere tukaliga lia Jumanne tariki 25 umwaka n'ubwekiribu 2025 egene kyunga Chinsa Inye asenjira yobo ikiranu cyeni ngongoro kwa Haron Ototo nyangiri Ototo bwatarana kwa nsema imenyerero nigakoro kwa Wilson Makoli na Ekeonga Chinsa Inye nigotogo chaka kurwase county ya Kisii stoko munari tukolia lero nigo ababwata nigo segati ababwata ni Ekeombe kelia Getembe tamangana yabokora lime county ya Kisii kimetemna Kisii County Public Service Board Kenya kaba gekonyora abateraniri baye umunyakero nabo igomoriki magaga yabo wetigwa ne bunge ye county yiga kugwana chinga kietyo egati aba MCA nigo banyakaba bakabori abanyakaba bakora emirimo asenjere y'ubukiranu obonerere butayo gose batari gosaba amaki anmono chinga kibara chikore konyakaba korigereria okori kwa bakora emirimo ase county ya Kisii muri geto Daniel Ontiri nigekerana ase bunge county ya Kisii na gutwarira orobotiro kubwati
Nase County Assembly ya Kisii ase litukulia lero aba MCA kuru ase County ya Kisii baikaranza ase gikaro gyokuligereria na gweta marieta a Haron Mausa na Alfred Moreka nyagoka abo bachorwa ngoiga ase Haron Mausa achorwa kubo munyakirego Public Service Board na Alfred Moreka achorwa kubo muliki ase abisi yo. They are going to report the same to our people so that they can visit those facilities to get that important services. Ukwana nabalikia mangana isiko ya magachayo nigo aba MCA baiga bagokerege tambo kirekiga na gotebuna nigo bagekora senchira yo boene no bwasyoku nabara ya baiga banya bonombo bwateli baga lyogo chikora abamenyi be county ya Kisii na goikirania chira cyo mugavana we county yo Moske Simbarati. Wamepitishwa na bunge na kila mtu aliye katika bunge, hakuna mtu alipinga. Ripoti imepita vile gavana alivyoileta. Tunashukuru sana. Kwa hivyo tunawaomba wafanyie watu kazi. Tumewapitisha bila kuhitaji pesa yoyote kutoka kwao. Na tunawaomba vile wanaenda kufanya kazi, kuna hao madaktari wanaajiliwa. Tumeweka onyo kuwa tusisikie kuna mwananchi yeyote ameomba pesa ili ajiliwe. Ikeleke aboigo nigo kiabwate obuyo bonge hasabasae kubwatekana ni miaka ya Alfred Moreka nechinga kicho abare yabaiga bono baboria mugavana we county ya Kisii na ba MCA kwene kibona bairwe chinga kichinyororo cyo gukorera bamenyi be county ya Kisii meremo. Na kile kilichotufurahisha sana ni kuwa one of them ni youth ambaye atakuwa secretary to the board. Na mmoja ni mwenye ako seasoned and experienced in civil service. Kwa hivyo tumewapa watu wa Kisii County wale watu ambao wamestahili kimasomo na pia kwa interests zao. Huyo ambaye ni youth amekuwa akifanya acting capacity. Kwa hivyo hatujawapa mtu ambaye ni mgeni katika hiyo kazi. Kile ambao tungewasihi wakazi wa Kisii County, mjue vile ilivyosema hakuna mambo ya kupeana hongo tukitafuta kazi. Sio kazi tu ya madaktari tu ambayo iko hapa mbele, bado kuna kazi ya kuajiri walimu ambao wataenda kuwafunza kule kwa polytechnics. So we want him because they have security of tenure to give them space for them to operate. And from the word go we need to have staff audit to discover how many staff we have, particularly in the technical areas, agriculture, medical and teaching. Nkurubotere gataseni kya Getembe litrene nguruko Daniel Untiri na mwanju murigereri ritukolia lero nigo aba menyi be Chinsa chia Anyamondo mirego dia bagusero bunge ya Kitucha South County ya Kisii bagenda no muroberi bokwelikia na konyora ebipande gosikobwata ibande Chinsa mechio muroberi uyu nigo gosirwa amo na Dr. Felix Atisa mnago tumanye muri kito diponi asani. Abamenyi ba Nyamondo yugutuka imeye ward ya Bugusero ngobesokia asobonge lyo kwenyorera abakoreri bukubwate bibande batari wakanira kende anene ase abagotu abari no barema nabigo abari no konyora wainse Marieta nkubena disiro kuruga ika Nyamondo ase sema ya Bugusero tugwa karita ni ngambi ya mono ase como mugambi uyorete function ya soko cha hotel tambiso byabosa go tugwakangambya mono on behalf ya bagaka ni gona cha tabangambya mono ase nare twinyoroka yanega iga ya gwatri ipande kinko semya bagaka bande kanga tebi abana baicho bagwate bipande ikyagere kigorie kibono geke oikagete nina kero kibwate document ye kurugwe gipande Omurobere yoiga obereko gusirwa Chinsemo aho imeye bunge ya Kitutu South na Dr. Felix Atisa niga bamenyi benseme yebono baerera gati ya makongu babeire bagwetera kubatekana anene noburemerwa bonene burase chinka watu tembea maybe unaenda hata Musocho kuchukua ID maybe unatumwa enda Nyanchu ukienda Nyanchu unatumwa rudi Nyakwe ukienda Nyakwe tena unatumwa rudi Bugusero wakangambya mono ikiagera change toganeti neringa ubumayane batokonyire kare twarenga kugenda se atambe
lakini bona ikabyecha gesieri asaba gaka abangina bari batari kwenyare birema abasae boigo tibatigiri magega abo boigo baba bakogokera egetambukiro Ekeonga anene ase batebanga n'enchera yamo yo gutwara chinguru asa matuka mambia. My name is Lana Kemuto, a student from Getembe Television Network. I would like to thank Felix Atisa for taking identification cards that tusaidia hapo mbele. We want to change our country. Ogotatware kebande buno Kenya nigo bono kwarinira bange libagaligia ndio konyora obokoreri kurwa asichabizi cha serikali. Ukienda hospitali unaitishwa tukate sha. Tumeshukuru sana kwa yeye, ametusaidia sana. Hogo segetangu cha sabanto bonsi kwebwatia ebibande elio banyare kwegerera anena sokonyora amagenderero nonyena samatukale buzio. Lakini kwa tambulisho kiao watu bona njubwa te kadi okana no bolemu wako na bali bitambulisho ebiga siguzi bigo cha bwa mutinyo mosebere tato kwa chile tambulisho namangana maya nandi kero keridi kintwanya kora mubungu ndo koleta ngane mni kuripoteri ketaseni kia ubwanchete kia Getembe kuroiga ase skuru yoboroso ya Nyamondo yogotoka imeye wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South eliteria neigonkoro kwa Dipon asanya egati yabasae kurwa ase egwodi ya Bokira egotoka ime bunge ya North Mugrango county ya Kisii rituko ria lero nigabanya kwa bagwesokia na kwemurunganiria obakorari bo MCA bwe wodi yo omo sike erija ase banyarka babako mote babona ataranyarka babaga kubagiranira amagendero kwende chinga musikecho yali ombongi aso sabakwabira egati yabasae be kigoligia Chinsa kurwa se wodi ya Bokira egotoka ime ye bunge ya North Mugrango county ya Kisii nigabasokie county ya Nyamira nigabasokie mwanjo murigereri na korobekana kubwatakana amo no kumochia omo MCA we wodi yo musikecho yali ombongi asoko tamna ataranyarka babaga kubigirania obokorari bo bwenerete murikito Polka Bokara nigatwalera roboti ruwa senjira yobikira ne mambia yelitukeri gali lero imeyekanyoleke igake manyakanite bunake bubura asechiabizi chinene cyo MCA bworogongorigare wadi ya Bokira toitonya sai bia mona sencho yogwao bia mona tonjitona bana bao abasaba ba Genzi abo kanyabarobere kuchinyaraka bagotwale gekaramu no MCA bworogongoriga nigo besokire na kogendera kumurunganira nchire nengo eyo kubekwa na nene go cyase ewadi yiga etari gutumeka buya twachire tobe verified for 3 years njomo MCA itobokera tokoleire bakorawa amo na Wycliffe Sibwoga igabasaba igabanyare ko bakwerera enchira enengo yagendere ko bagutumekwa bobe asebono babulirwe amagenderero egati abo Kibara Chinsoko Chisukuru egati amagenderero ande abantu babokeira otwachite bunabasayamo twatari tukereria Jumaine on 20th twachikamba ko mukurukiro monto kwa security kurukiro monto mbako mheshimiwa wanyare gocha Bokira obisio MCA tuburanya maswali haya this swali ritangani about our locations of the first financial year in office 2022-2023 how the financial year the expenditure was being done the second year 2023-2024 nja korete omwapondo 2024-2025 nja nyarete wokora nyina bo gwikabuna toko gendembe ni gomukyo itubo gotema ko mwikero MCA yiga koiraniria ya onsi otebora matunda asebega basaba igabesoke na kubwatuka orobotru abo ochiase abana inchibande asogotago kigwa igoro ya magenderabo million chabeta located asebisima nja korete in the last the previous financial year una some balls around here chibolo nchire chino charo tiwe chabona tekere bolo ekisima kya kunyirwe yabikwe pipe chana chiruskoga abo abantu babucha mati yesima twa bisoro ebya akazirekera amajengo a 1.8 million awana ate abantu labatota mati lakini jengo ndio lyazoelwa kuonekana kushika we have invited him tukamutiacha mapema tukamutomera liruve tukamwakire simi lakini toiki obisi toikirega una abantu tomwete chikura tayo inkuripoti ligetaseni kia ubwanchete kia Getembe kuroiga ase Chinsa chigache wadi ya Bokira yegotoke menye bunga ya North Mugrango county ni ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp Okara
Magigaye omwancho murigarari omuskechoeli ombongi niganyara kabaga gwesokia na gutukutirale korobekana ko amo no kwemurugani uko zenya kabaga tabanga nababisa baye bage siasa bagante korobelia yo sobiganya kabaga kwanekia buna nigagendrete nemirimo yaye boikiranu na guboli bamenyi begodi bonsi komo bwatesia elianyara kabaga gwikirania amagendero hime gwodi yo. As a miake ya maega, we have had a lot of unrest, impeachment, torches, assembly and the rest. So to have it out totally settled. But what I've committed to abantu bane babukira is that I will deliver. Una to egwana nete ekiagera nere yumo chikutumia komak egere mo ngirani obisi. Ego igoro e program ye chipara. I'm the next person online. Na inche nimbaro throughout ko confirm nga chipara chi akore with good quality. So there are programs coming Chinsa. I'll make sure that they are done in the best way possible. But anene bono na ngo bataina babe patient na baraya baba koligie birogo. Let them come in a slow way. Ora imboli koligi una kuba okogenda no koboko komos abantu baminto bagotegera ninde. Budget is an estimate. Ngane chibeso kagere to gochikonyo. Wanyi chibese chinchi goikera kiwange kiwekero mwaka ko gochikoera. Chi project njiro korokanga voided projects nga torigo chigo chiprokio. Igo best the young guy which amubuko gasiane dali korisiwe se kurue kauni. Egasiane no oversight implementation next akatiwa gokora. Una bono 2022-2023 and part of 2023-2024 ntu abwate chibese chi abeta allocated but egabidi to rusinke to contribute to amangana ali industrial park ali ruta rentete. We took some part from the budget. Nero affected some of the programs. To kurana bono egabuna tu achete 2023-2024 again. We had to get some money on 2025 chioko gore biragita. Igokoro gore biragita you have to void something else. So na kia kogera some projects tu abegete lakini njira akoro. Gento na rodrega talina gose mweshimi wansa jinde tara akoro magendero. Na singe njuna rora bana ba igokoro nanga nto ba etwe. Ojinga nonyine kero ba gukwana mpama etina nkiba gukwana. E budget yegere ko ba ekoro subunge galia. Omweshimi wa joire kera ko represent abakeira no ne ombi agoteba na togocha konyora chibesa torosi gento gete tali chibesa chira assembly chikogenda korosi gento immediately wana abana abaminta bakemba bwatapali eyo nande gakyoborai batanoteriga omonto gachorirwo borai okorirwo borai kibwa musinyira atigira abekire enzo omonto moraye mung'aire tigaruribaga oyo oire arara pakenga kiaya koreki ere namagenda onagendete bukeira chibara njali mwe financial iya era eyerobo no igana ere genderete 2025 yaso mpaka 2026 na ande ntomaena kiako Omwancho murigereri abananchi korwase gwodia nyamaiya nigo babori kunyaraka bagwesokia na konyora okorengwa no korwali gwa goso bobwenia bwabosa kubwatakana amo no murobelio yo kwariganigwa gosonya takabago korobeligwa amo no mwana siasa oyomo asiritari chadi Munyanja korwa ase egwodia yo. Etano le borija di Munyanja lero neri tukolia kabere lia free medical camp eto bwate nyama ya ward asobo konyi korwa senya getari abosongo hospital litukole igoro ndwegete konyora abantu 147 asabanda 147 abantu kianda ne ward bare ya bosongo iye koro kie kene abantu bete barwarete lakini bagotara nde bare chinga lero nyama ya tole gotere namba 162 so far abantu 15 bamnyoki kunyagetari kiere twanyora na condition chabe chire chimbe mono eto ndonyo okonya abantu baito togosabanga mambe tukabwate tukolio moere gesieri mondo ndebweso nyama ya wodo nyole tukona lero mambe tobwate oche gesieri no tojo koreli na kwa moneite kobe moerio ndebwenso gwete bobe na batogotara na twabwate nyagetari eto ya bosongo abatoko batoma ambulance imbabwate yekera abantu baite ndebanyala ko bwendugo na konyoro bolingo na ko bwendugo ana ndo murwoire na chichaiga na igwete na Munyanja nkoretare kambuga okorire gentikyo gokumie kiya nyonye aba nyona ya matenete kumubwato ko bokenga kie goikeria tageto oburai bwaye igo
Muyanja gendera igokonya abantu roja abantu muna baijira abantu kumba abaruwarte na ajira anyora abantu abaruwarte to kumi pakanjobe kanasi mina sankoro guteresa hosuri bwana ni gai nyama ya bunandi na kiwacha yana tanje ko gweniwe na gweniwe ana te bunga de bosongo lakini nakana tiwe bosongo ani bweto mubere iga gutakira iga gutinse tin ekimo cyane taje cyane ekyabande mbwata ebitoki mbiro abayengoganirigwa byo ko register sha 800 600 900 ebina bona atenenera byonse asengenje ometo omonto egaro nyomba te bangete gosengo endari nyegetari nabantu baito okonyora kwabo egokoreze orende kinate beterasima barwali gwenga lasima tutenenere keregento nakina nate abatigambera kyatinde digota mande kobana baba mwanchwa omo ligereri ni go mugafana gwe county ya Trans Nzoia musike chochi na tembea anyakabaga ikiwa bosyo bukigambiro lituko lya lero asomo cyo Nairobi magayo kubeko byara lituko ligoro musike na tembea ni gasairwa sama mocho yobokurumi asanya rakaba gago chikutanya rakaba gago ika angene abisyae ebyo gotoka imyomo cyo kitale county ya Trans Nzoia ase amatuko 50 nomo alemosyo gochakira lituko lya lero chingaki obotuke bagenderete musike na tembea ni ganyarakabaga kuwakilishwa negati abawakili abale omusike yuchini wa Marua uyolenge omuwasire mokoro omusike George Wajakoya naboigo omustike naboigo omuwakili Ncheru oyo olenge osoyo nyarikaba agako tenera ange abana siasa bonse chinga kichiabone 1,127,900 from Mercy Chelagat, the director of Lima Agro Science Limited and the proprietor of Myra Stores, the beneficial owner of Easterly Wheels Limited, which traded with the county government of Trans Nzoia. Is it true or not true? It's not true. The payment made by county government of Trans Nzoia to Lima Agro Science Limited, Myra Stores and Easterly Wheels Limited in conflict of your public. That other than pursuing other ulterior motives that are politically actuated. The director. Colleague is submitting on a fact. Unless he has evidence as to what he wants to speak about, we will ask him to take the rights of the accused person. Let's not impute ill motive with anybody unless they are willing to take the law in the reading process. Is contained in the affidavit filed by the ODPP. That's not surprising, Your Honor, that the affidavit contains it has no tangible evidence that proves to the contrary. If I was to proceed in response to the substantive application, Must give direction on the objection. Whereby if the government raises its own legitimate expectation, if that was the case, then that law must be narrowly, and I mean narrowly tailored. How do we look into the classification of what the state has alleged? Classification, looking at the time to drive, the time taken to drive the accused, the miles involved in that journey, and how the accused was arraigned in court. Lastly, and please let the court make me understand whether the arresting officer
is the investigating officer and the judge. na kurwa se chikosoli mwancho murigereri nigo chikosoli chietamu ya kabiri ase chiskuru chanyara kwa chigo chaka ase kurwa ase ebunge nyali wali masahaba banyara kwa bakweregania ase omochakano bwe chikosoli echo na niga basahaba nyaka kwa bakuboli kwa banyaka kwa bagwesokia na korokia ebyegwa byabo munago tumenye mulikito Gabriel Nyakole litukole lero nigo chigosoli chimipira nene mono chichi sekondari ase rogongo rwa nyari wali masahaba chachaka asegeti kegisaba kwa nigo emipira ya volleyball nolia on netball na football oenekiwa asegeti kyo ase aborokia ebyegwa byabo Cliff Ogari ninche vice secretary ya sports Masaba South sub county aseli kutukolia lero yale ngo on Tuesday twabwate chisikosoli ya season tia Masaba South asa gutwabwata asegeti byage sabako egeti keiba cho nebiti binde binge bakamokongontaro asengencho lero twengwake mipira ase level kurukunga basis into nona rengege gasegeti chage sabako no mwalimu ku St James twachindo bwate kwe sabakwe une zone ya esapsone ya itoka igage sabako talents injiroro na mongelinga abana abaibuli asebale abali mu bonse ya cross Ototo ko nacha talents so Ototo ko nacha talents yengo konyera abana sachinde basiko mutu negente kiaba konye gotumetu egonga that is one ministry education tegete nyagara ngambi yamun asenge jo tware program mune Oigo nigo abaibuli baganigwe gwesokia eliogotioteleria abana babo asebyegwa babwate andi tokotebya mashabiki b'umupira w'emichezo ye bategeti batogia abana babo gekora abaibuli abanande nabo bakaba mashabiki ambao na sponsors ambao wana sport wanafunzi kama wana sport wana support players. Ungependa tu waangalie kama wanafunzi ambao wale wanacheza mpira na wale ambao wanaenda shule kwa sababu kuna talents lakini hawana pesa. Kama kuna support mpeleke mtoto shule at least anaonekana kwa shule. Ile ndio kero yake nene. Discipline in sports gives you the discipline in education. If you are not disciplined in sports, you cannot go anywhere, ama you cannot go far in education. Seli tukolelero lyalengeli tangani asichikosoli chiga chaka asigeti ao asorongoro igaro nyari bari masaba asichikagere kwiranirwa asiri tukolia ijuma wiki eiga kingo reporteri ya egetaseni bwanchete kyandege komike Getembe nchinguru kwa Nyakonde Gabriel na mwancho mo rigerali ko bata kana mone chikosori echo ko bange go chaka Chinsa nigo mwancho ya Patrick Rumumba anyara ko ba koira egeta ko sato mugeta mugera seri tukulia kabere kunyaka ba gutara skuru ao ime bunge ya kituto chache sauti sanyara ko ba ko batuka empira ya ko solia go chia a skuru echo ga skuru echo ngama one skuru ya daraja mbili na boigo skuru ya Getembe So, you either want to be a teacher, a doctor, a nurse. Hello, architects. Hello, architects. Naitwa Lumumba. Sema tena Lumumba. I have been the head of public service, mkuu wa serikali wafanyikazi Kisii, until 1.5 years ago. So I'm trying to give back to the community. So the other day I was told you don't have enough balls. So I said I just get 2 balls. I'm going around the schools in the constituency just donating balls. My parents were unable to pay my fees. And my mother was brewing. Kuna kitu ile askari hawataki kuona. Kuna kitu inaitwa chang'aa na kitu inaitwa busa.
that was the income for my family. So at one time she was arrested and she was arrested on her way to Kericho. Don't listen to guys who will tell you, oh, sneak and come. No, raha mzuri iko mbele. Mwanchwa umurigarari amangana ango tokira sinyomba chobora bona ngam jindinga aborokia na aborokigwa na bible bonsi mbali ne kibako okra emagoroba lero magiga ye wizara yechisemi gwetera somo waziri Julius Migosi Ogamba kubwato ka chibesa chishiringi bilioni 22 gochia se chisukuru ase okwarigania emiroboli ao yechisukuru ase tamu ya kabire kolengana ne chibesa chanya kwa chiko bwato kwali tukolia lero nigo chisukuru chioboroso se free primary education chiko chikonyora bilioni ya mo chinukutaisato free day junior school education chiko chikonyora bilioni isa naisa to chinukutakianda naboigo free day junior schools special needs chiko chikonyora milioni 100 yamo na 15 isato naboigo free day secondary education chiko chikonyora bilioni 14 na chinukuta isano nemo chionsia sobwamo nigo wizara yechisemya watokire chishiringi bilioni 22 gochia tachikuru kunenjera yo kwarigania ase oko emirobolio ye tamu ya kabire na ase kubwato ka chibete chyo nigo ujumbe yo muwasiri Migosi Ogamba the release of capitation funds to facilitate the seamless conduct of school activities in the new term yamegokora go Chinsa tabanga school heads and principals are directed to ensure prudent use of these public resources entrusted to their care for the benefit of learners and to desist from imposing any unauthorized levies. As a ministry, we will deal firmly with any verified cases of misappropriation of resources and the imposition of unauthorized levies. Igonga balimu wasabaro kiambanje iri komenta pesa chindi chonsi goteko ni pesa chindi chonsi korwa ase abaibole chirijire mamincha neli chiko yuno jumbe korwa se umuwasiri Julius Migosi Ogamba kobwato ka chiringi bilioni 22 gochaza skuru ase okogendera kwene kiabune merobeli je tamu yakabere skuru gonyara kabere gakogendera abona to kolero mwancho mu ligerali Ekeonga Chinsa Inye ncheni ngongoro kwa Haron Ototo nyingiri kuna nseme mwenyerio nigakuru kwa Wilson Makoli na boy got transmission nigakuru kwa DJ Atsemo Kevin Ongeri na nseme yakabere boy got ngugo tigase obo semye kwa Getembe no mugaka ocho inyambasura kolendi na boy got tuara obotkoya Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Matukalera makweli ya bwikira. Ogukukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kona nguru chikoya. Masega umuntu yori ko kumasega iga kwete igo kunkoro okuya. Ogukukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kona nguru chiko akego therapy. Muntu kago therapy talibira abantu bakorera. Yaya oiboni gaera iga matukaya ika ochenji kuchiense mende ngao ogukukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kuna nguru chiko koro karo muntu awuchikota buna koba okuno okukuya bona obwego teire kabisa igo okukuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana kuna nguru chiko Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo
abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone